Hi guys, ma'am, ngasi video se hauju mang na ma'am da kadam thai jage. Ai si channel se content se mix tok chon badage na sumba tutorial gum tak ko jan no ai jada bhai ta do ngan ai live to jo hai jage bne adu gi matang da aina ma'am gi mak ta hai ta ko gi tech channel loina thamja du channel am khak aina hang jare sign malom optional laina ma hang jare si thobe channel se video game da ai thagatri video bude ai upload tawjarage aduga sigi channel jida video upload torani do ma'am subscribe to shambiro ai sigi da iba subscribe ma'am je asom da haidi ka da photo gi tutorial ke loi ai amba adum tawrage na khale ta shen ha mobile da ma'am na comment to bi bro mobile editing sina je ke apps no ai got ke ha jo dum hangbi hai da ko duna aina content sum mix up to jam pam je da hai da adu du gi ni ado ai si channel je kitang ju problem kitang le hai tai problem kitang le si to ro ha bi na te ko ta chang ai si channel lim tong ni aduga content je mix am to hai tai adugi kitang no ai to si jina ai ka ta film making gi output sai da output di sum ai to jo thobak work man ju gi oina content je thagal ai to si jina ko adu sumaina hoi ai na si to jo tu ba koi edo payment tutorial tak pu je hai tai ko ta chang ai si ji su gi mu jina hai tai ko si gi mu jina ai ho ji si channel je si sai malom operational channel ji ko na loi tawjarage to ni ta shan ha duga ta ta ayam dum sum loi tawrage mobile gi editing hai da ko mobile editing adagi photo editing adu da myam le ren si gum myam sum gi channel ji tawrage myam hawar si sungang le do ko adu ma kha ta jar poina ngasi git kanu je Adobe Premiere video editing class 2 ko bin data import ne ngasi to je bin habidi folder habini haidi footage sama thangja labo matam da mix up am to ko ne ba ko am thangja matam dang ka ta re du gi mang explain to ja ke sum ai screen do hola ke ko ai ngang ji ka gyan ta roi da ha je ngasi topic ki matang je bin ne no data import ai video je thangja kusan ba da gi sam ai mp3 ai ngang vocal mp3 lo thope ju ya ba ko sumai thangja kusan ba gi khale adu di matang ne do mam manung ji da ke yauri ke ha do puni min si du ga mam da na mu han na ha je wa ju na ai to yang kan expert over media te adu tasing na ha da kitang mam subscriber request ta gi sum ai to ja bani do mam na su waru bi khale adu tasing na ai tasing na perfect oi da na khot ya na hai ha ba gi to ja ba jin sa de adu mai sin ha re ni adu mam su dum afa ka men dum pb re tasing na ha da e ma ka happy ro ko piro dum hai mamang gi previous class 1 hapu kan dum hai bi re bo adu na ai sum ju makha sum chathani mai da ai num kham ko pa je do gi ni dum si topic sti tasing na ha da bin amadi data import video se haurasi screen mamang da la si hamna ma'am point lak sage hamna da file le na ma le gani si file ji ha ja thrak pa da koi import hai bang le ni si import se control ga I na ma ga shortcut oina pusam su ai adu bu ai di adum khangja ba ji na adum ai ni to gi to ma'am da bung gyan ta rai da ma ai sum na mak ta ni ma'am ji ku ri ta adu du gi ai na ma'am da explain to ri ma ni adu ma'am import da hai nam bi ni ko ai click to bi ra kan ji da koi gi si position ni ga leng da lai ja kai ba ai na si matang jung ko na lak chai ko ma'am si video ahum je si je sta open da to bi ni an import file nga tang lai ni ko du ko ma'am detail kitang ha jo ge to si ja khoina kap ba frame rate tu ne bo ko khoina capture pa frame rate tu ni ado ma'am si frame rate ani je super slow ngata oi be ni si ju camera matang mu oi gre sinum kon lak sage ado aina si makhai jina m50 kap ni si mathaki ani sina da kan iski r6 na kap ni ko ma da kan isa kapi bane amana da aina kapam su rang ani ko na koin to di po si lo matung da kai do ga ge hai matam da ai je skin kitang pik pane du no so ya mani do ma'am si to re du le ko du si da pencil ni pam ubi si ma'am si ki pencil ni pus mana click to bi ni ko du to sa chef la ne mo da si chef to san ne ai chef to ho ji na ta yin na ta ba si whole je project si ma chef to re hai ne chef to re po si aten te si gi ai sai create to ji po tom lak sa ju to sa video sang si do folder da sang kan to bin data import and lem si ram chang matam da sai gi ai si gi hangi project bak ong chung thola do ne ba si ju ma le re do ma mu point da sa ke khoi gi du si matang si da ken lo re khoi ta sen ha data import to ba gi matang lo re adu ga khoin tam ju na mu kai na matam da how to create
binneꯕꯀꯣ ꯁꯤ ꯁꯣ ꯌꯦꯛꯄ ꯂꯩꯖꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯟꯂꯣꯀꯤꯡ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯏꯠ ꯀ꯭ꯂꯤꯛ ꯂꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯕꯤꯟ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯐꯣꯜꯗꯔꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯇꯣ ꯁꯤꯗ ꯐꯣꯜꯗꯔꯅꯦꯕꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯨꯇꯦꯖ ꯊꯥꯖꯟꯕꯤꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯜ ꯁꯦꯂꯦꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯞ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯇꯣ ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯦꯀꯣ ꯇꯣ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯦꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯩ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯩ ꯄꯣꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯖꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯡꯖꯟꯕꯤ ꯁꯤ ꯐꯨꯇꯦꯖꯅꯦ ꯈꯪꯉꯕꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯄꯣꯁ ꯏꯁꯩ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣꯒꯨꯝꯕ ꯊꯥꯡꯖꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯕꯤꯔꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯗꯤꯑꯣ ꯑꯗꯩ ꯋꯥꯏꯅꯤ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨꯀꯣ ꯇꯦꯛꯁꯀꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯇꯦꯛꯁ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯅꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯄꯣꯁ ꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯔꯦ ꯈꯜꯂꯁꯦꯕ ꯐꯣꯇꯣ ꯑꯃ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯅꯦꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕ 시즌이 보스에도 그 슐레이면 때도가 수마이나 딱 떠보면 아니 하자도 한조인 하자래봐 아주 이tun이 수마이나 라니 그 시즌이 얌나 라이브니 슐레이 뻔한테 그동안 아주 막 저는 CD 비디오제 다 그러면 비디오죠 CD 다같이 이 우가라기가 만 하이나 우가 아니 시마틱 비디오 건좀 기타 lummabne ai systemse luhongba fayam leiduna lumsalle do mayam haidi editing ama taw haisi thodona kasu leitabani adum kitang isana thawa yawbiragadi ko adum haigedren khalle tasuna ha aina takchali buji tasuna ya laina mayam hojigi bin namadi ko data import ki matang dune ado mayam adum tasina gyan tabiba adum taita de adum comment adum haibiro aduga next class 3 jo adum already adum hapsarake aduga mayam customer than haitare ai gi sigi salmalom optional se tasina habada ai adum kaitare ai video di hapani bako aduga ai sigi keno su ai mamangi class 1 to jo adum sida upload torakani ado tasina habada sigi video se aneni hapakani si video se aneni hapakani means de intaba somda sai subscriber ja somna ga ju leitamnina sumna kam ju haidi anobudum thengna boy ta ju aina just intro man nam sumna thagalaga the man dum comment tobiro haidi kai gi tutorial tawji have matang tobiro aduga sigi channel ji already tawli tawni ba video de ni nam hapakane ba man na somdu bi hingera somdu bi hingera dum to aduga hoi blog ti somna di pak tham blog ti tasin hai hapjaro somna di blog ti somna hapane ba aduga tasina kitang official oin taw thobak de somno ina tawgen khan ba aduga official id sum leina tech ki wena haidare adum tutorial gumba dum tawbadi som channel join tawi tawne aduga sijna oina ai wedding gumba de ge film sai hajarena film making gumba tawjagi tawne amam ngasi video je gyan tabiragadi tasina aidi me amna kitang khang aidi khang ba kitang loksan ngam bi ta ga di haidare ko like amadi share taw ko vi gano aduga comment dum phasa pibiro ai dum video se dum ai ayuki pumapan adum hapsarakke noma kalaga noma hapsabani me am su khambi ko aduna me video se ngasi swan messenger ge aduga next class 3 da amuk thinasi ado me am ai amuk jana hajari me am gyan tabi daga di dum bro ta de dum phasana kan do biro ko biro kitang explain do kitang wanga mo ko do kitang ngai biro ko biro dum hai biro ai dum ai ngang ge sum soi ki yaw ko lang ki yaw su dum me am na dum semdok biro ai su am to do na hai ba wanga mo ko bu ka hajide dum me am swan messenger ge